Una die prena chin bisitas a sos assòtzios impinnados in su sociale e addòbios chin sos tzitadinos. Su presidente de su Movimentu Cinque Stelle Giuseppe Conte est arribbadu puntuale custu manzanu a Nùgoro. Una bìsita pro apogiare su candidadu a sìndicu de su Campu Largu Emiliano Fenu, ma est peri s'ocasione pro addobiare sos òrganos de imprenta e sutalineare s'apògiu suo e de su partiu a sa presidente de sa Regione Todde pro su casu de cadèntzia. A pustis de èssere andados bene in Regione e in sos comunes de Casteddu e de Tàtari como sos Cinque Stelle e su Campu Largu cherent bìnchere in Nùgoro puru. E Conte dudas non nd'at, Emiliano Fenu est s'òmine zustu. Prima tapa s'addòbiu in su CESP de Pradu chin sas cooperativas sociales pro faeddare de inclusione e tertzu setore. A pustis passàgiu in sa palestra Coni pro si cunfrontare chin sos assòtzios isportivos e a borta 'e die Conte at addobiadu sos tzitadinos in Prata Satta chin Emiliano Fenu e sa presidente de sa Regione Alessandra Todde. In custu mese de maju amus connotu unu tempus afilupende, chin dies bellas e de calore, ombrellones zai apertos in su Poeto e in àteras localidades turìsticas de Sardigna, ma peri chin dies annuadas, friscura e abba, e in medas si dimandan cando arribat su calore beru. Diat parrer chi no amus a deper isetare meda, ca s'istiu paret tocheddande, prontu a intrare a primos de làmpadas. E pro chie nat chi est in ritardu, sos espertos imbetzes nana chi est normale ca semus galu in beranu, perìodu chi si biet iscudende a pare s'àghera frita polare chin sos primos trumùghines de calore nordafricanos e sunu cussos chi cajonan instabilidade. Sas previsiones cunfirman chi est arribbande unu mudamentu pròpiu in coincidèntzia chin s'istiu meteorològicu chi at a cumintzare a manera uficiale dumìnica prima die de làmpadas. In Sardigna in custas oras s'isetat s'arribu de àghera frisca dae s'Atlànticu, ma oje at a èssere s'ùrtima die de friscura, in lìnia chin sas mèdias istagionales. Dae cras arribat su calore, in su fine chida aumentu de sas temperaduras chi an a arribare a prus de trinta grados, mescamente in Sardigna. A de note però sas mìnimas an a garantire friscura e pasu. Sa prima àndala in Sardigna chi podent trabicare totus, fintzas chie at disabilidades, faghet un'annu. S'acatat in su Parcu Seleni in Lanusè e est unu purmone birde trabicadu meda, mescamente in istiu. Su percursu est de belle unu chilòmetru e permitit de colare in securesa fintzas in cadira a rodeddas e lu podet fagher peri chie non bi biet. Bragheri de su progetu su sìndicu de Lanusè, Davide Burchi, unu progetu birtudosu chi si podet copiare e mezorare aterube puru. Bellesa e tutela de sa sienda ambientale sunt sos piessinnos de una bella faina chi totus aprètzian e chi sutalìniat s'importàntzia de s'inclusione. Sunu arribbadas a Tàtari in bicicleta, sunt faghende su ziru de sa Sardigna, elegantes, in colore rosa, pròpriu che a sa genti arrùbia chi dat su nùmene a su grupu issoro, sas Pink Flamingos. Unu grupu de batòrdighi fèminas chi a pustis de àere afrontadu su cancru, cherent dare unu messàgiu de isperàntzia a chie galu non nch'est essia. Est dae su duamiza e bintiduos chi bìsitan sos repartos oncològicos de sos ispidales sardos. Una carovana de solidariedade chi cust'annu at fatu setichentos chilòmetros in sete tapas, tocande sas tzitades principales sardas, chin issas bi sun fintzas sos òmines, e a lis dare su benebènniu a s'ispidale Santissima Annunziata de Tàtari, s'assòtziu culturale Ma Donne. Su duos de làmpadas in Ulassa cumintzat Ulassai Festival duemilaebinticinque, una manifestatzione dedicada a s'apilicada e a sos isport in s'àghera lìbera. Intre sos partecipantes s'apilicadore biazadora Marta Carminati e s'apilicadore belga Nicolas Favresse, classe millenovichentosotanta, protagonista de impresas alpinìsticas e apilicadas isportivas in totu su mundu. Non bio s'ora de èssere in Ulassa, nat Favresse, pro m'apilicare ma peri pro fagher festa e faeddare. faeddare de sas esperièntzias meas, mescamente de cussa in sa Riders on the Storm, una lìnia ispantosa de sa Patagonia. Paris a s'apilicadore belga at a contare s'esperièntzia sua fintzas Marta Carminati, mental coach apilicadora de Bèrgamo. Su coro de sa manifestatzione at a èssere prata Barigadu, pròpiu in Ulassa. Si cumintzat cras chin sa cerimònia de inauguratzione e presentatzione de su programma e chin sos ispetàculos. A sero sa proietzione de su documentàriu Climbing the Elisir de Monica Dovarch, chi contat sa vida e sas apilicadas de sos pastores sardos in su Supramonte.